Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ December pa 12 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ 6 maˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 6. Ngaˬ hui awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve Awˬ pa, gawˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Gawˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve prophet teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, prophet Iˉsaˍyaˆ lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ shu aꞈ kehˉ k'oˆ maˇ jaˇ ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, hk'a caˆ-e k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve, Iˉsaˍyaˆ 11:1 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ Eˇmaˍneˍlaˆ tehꞈ kuˬ tuˬ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 7:14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ leh, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ k'oꞈ te tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Iˉsaˍyaˆ 65 awˬ hk'aw lo leh, gawˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn yehˬ shehˍ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, oˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ, suhˍ ha hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ chi teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpoꞈ maw piˇ leh k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhkaˆ uˉ peunˍ chehˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw leh Aˍsuˇriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Suˇriˆ jawˇmawˇ Reˍsenˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Peˍkaˍ hui awˬ hk'aw leh, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ geh teˇ geh pawˇ daꞈ leh Aˍsuˇriˆ htaꞈ ca bawˆ e tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍhkaˆ chi maˇ te. Chi pa taw leh, Suˇriˆ jawˇmawˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ chi Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Aˍhkaˆ kaꞈ kawˆ jaˇ chehˇ ve, hkiˉ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ lehˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ ve Aˍhkaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Eˇmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peun laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto piˇ taˍ ve htaꞈ a sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ca lo Liꞈ hpu hk'aw chi hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh cuˉ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yaˇ paˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi, a shu le k'o, G'uiˬsha. G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve laˇ, yaꞈ la ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ htaˇ, ngaˬ hui a Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve tiˉ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ te leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ca, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui paw la ve k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw, chaw yaˇ k'oˆ chaw paw la htaˇ cawˬ la ve, Yeˍsuˆ awˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ a ve, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi a maˇ biˇ lawꞈ le. Biˇ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve Yaˇ hpu peun laˇ ve mehˆ k'o piˇ laˇ ve, G'uiˬsha geh cawˬ a ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, chaw ca paw la ve mehˆ le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ caˉ daꞈ leh le, yawˇ ve awˬ meh lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Nyi ma Laˇ huˍ ve k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, maˇ ve k'o အံ့ဩဖွယ် တိုင်ပင်ဖက်, Wonderful Counselor tehꞈ yehˇ taˍ ve le. K'o k'o, chi ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ tuˬ le k'oˆ k'o, anˇ tuˬ ve, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ la leh, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaw ve, te ve, nyi ma hk'aw dawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 1:1 awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ve chi awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ hteꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, nyi ma leh awˬ cawˬ paw hk'aw hk'a gaˬ juˇ pawˍ leh fuiˍ g'a pehˬ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, anˇ tuˬ uiˍ ve jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o, cawˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ dawˇ chehˇ ve, aˉ chi hpaˇ meh G'uiˬsha maˇ heˆ htaꞈ ma taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve le tehꞈ dawˇ chehˇ ve, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ maˍ ve sheˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na leh shu anˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te anˇ ve le. Yawˇ hk'e le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te maˍ jaw meuˍ k'oˆ ve naˉ, ponˬ laˬ htaˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ lehˉ g'aˇ lehˉ g'aˇ paw la leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˇ sheˆ taˇ la jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve hk'e le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te maˍ jaw meuˍ. Yawˇ hk'e le henˇ kaꞈ maˇ g'a henˇ jaw meuˍ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ biˇ jaˇ ve, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ dawˇ nyi leh te ve teˇ hpaˍ kaꞈ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ, G'uiˬsha dawˇ ve chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw chaw yaˇ yaꞈ k'aw maˇ shuˍ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ a ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ a k'o chi ve awˬ haˉ chaw te chehˇ leh haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve k'oˆ ve, oˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te a le k'oˆ ve naˉ, haˉ pui k'awꞈ baˬ pehˍ k'o, chi Roˉmaꞈ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ ve pa taw, Roˉmaꞈ ve kanˇ paˆ a cuˇ leh mehˆ k'o chaw htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ hpehꞈ. Oˇ, Raˍbiˇsaˍlaꞈ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu a cuˇ leh k'awꞈ maˍ chehˇ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ k'awꞈ vawˆ ciˇ a k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ tuˬ yoˬ. Haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ chi htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ htoꞈ ma hpehꞈ le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawˉ peuˬ haˉ pui shiˍ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw ca dawˇ maˇ gaˬ leh chaw ca dawˇ maˇ ca dawˇ nyi a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ taw yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, Almighty God le, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, yawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve le. God is omnipotent k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te g'a tuˬ ve, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ God is omnipresent k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ kaˬ le le chehˇ ve, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ yawˇ shiˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ God is omniscience k'oˆ ve hk'a shuˍ, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve, kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e, awˬ nu shehˆ meh teˇ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa k'oˆ ve le. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa k'oˆ gaˇ ve, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te leh Awˬ pa lo chehˇ tuˬ le k'o, Awˬ pa teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ ve, ga laˇ tuˬ ve, haꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa tehꞈ k'oˆ htaˇ, k'o chi hk'e le ve Awˬ pa hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a mawˬ le. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo nyi k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi taw taw haiˬ leh chi taw taw chaw ngaw maˇ te ve chaw, awˬ pa kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, maˇ yawˆ maˇ yan te ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ pa geh awˬ shinˉ lawˬ aˉ leh tawˆ e ve, tuꞈ leh hkanˍ leh awˬ leh meuˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ aˉ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, ha lehˬ ha k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, awˬ yanˇ hk'a shuˍ ehˍ hk'a k'awehˇ hk'e le k'awꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve chi, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw chi taw taw uiˍ ve le. Hk'awꞈ lawˉ kuiˇ baˆ g'awˆ baˬ g'a kaꞈ, yaˇ kuiˇ baˆ teˇ hpaˍ g'awˆ baˬ maˇ g'awˆ baˬ maˇ g'a k'oˆ ve naˉ le. Yaˇ caˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui mawꞈ k'aw cheˆ ve yoˬ ce k'oˆ ve chi, nawˬ ve awˬ suhˍ hpehꞈ pa taw yaˇ caˆ k'oˆ ve cheˆ maˇ g'a. Ca taw ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le. Awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ te haꞈ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ te haꞈ shaˉ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ te na g'a leh, awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ haꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve, awˬ pa ve awˬ shinˉ kaꞈ piˇ laˇ ve, chi hk'e le ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ meh teˇ meh chi aˬ htoꞈ ma le, Gawˇ lehˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Gawˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ naˉ, Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Aˍhkaˆ htaꞈ shu te luˬ tuˬ shu caw hoˆ leh te luˬ tuˬ caw hoˆ zuhˇ ve awˬ yanˇ, maꞈ g'a gu hehnˇ ve awˬ yanˇ, g'a kawˆ chehˇ ve g'a hkiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve Jawˇmawˇ chi awˬ Gawˇ lehˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Chi pa taw nawˬ teꞈ chiˉ taˇ dawˇ haˍ, teꞈ chiˉ taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo gawˬ lehˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ Kaˇlaˇ hkawˇ k'o peace tehꞈ k'oˆ ve le. Chi ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo peace k'oˆ ve chi ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'aw lo Heˍbrehˇ hkawˇ shalom tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˬ lehˬ cawˬ ve k'o, chaw yaˇ ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'o, awˬ baˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ sha chehˇ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh, lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, g'a hpuˇ a ve a le, shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve haˍ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chaw, nyi ma hk'aw maˇ gaˬ tcuh. Ca dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve chi nyi ma hk'aw maˇ gaˬ tcuh. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, iˉ kaˆ hk'oˆ lo te toˇ chehˇ ve haw loꞈ k'oˍ, maˇ heˆ k'o heuˆ caˉ, maˇ heˆ k'o heuˆ sha hpawˇ lonˉ, iˉ kaˆ hk'oˆ te toˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ awˬ baˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ haw g'uiˬ ba hk'aˬ ma taˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ chi awˬ baˬ awˬ chehˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyi awˬ hk'aw loꞈ la laˇ k'o, haw loꞈ k'oˍ hk'aw, heuˆ sha hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ loꞈ la k'o, heuˆ sha hpawˇ chi tuˬ loꞈ e tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. G'a tuˬ maˇ haˆ maˇ nyiˉ baˬ k'o g'a tuˬ loꞈ e ve yoˬ. Chi pa taw haw loꞈ k'oˍ g'awˆ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ loꞈ la laˇ k'o, iˉ kaˆ g'awˆ baˬ tuˬ ve hkeh ehˉ teˇ hpaˍ teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ jawˇ tuˬ yoˬ. Chi ve chaw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve k'oˆ ve oˇ ve hk'a shuˍ le, awˬ paˇ awˬ kui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la ceh k'o, awˬ paˇ awˬ kui hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve k'o chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chi pa taw chaw hk'aw lo gawˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma g'a hpuˇ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ca dawˇ maˇ pawˍ ve, ca te yuˬ maˇ g'a ve, chi ve htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyiˉ leh baˆ leh awˬ hk'aw leh hoˆ tiꞈ yaꞈ leh awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ chiˇ maˇ gaˬ lawˬ nyiˉ tiꞈ yaꞈ leh gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh yaꞈ nyi piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ gawˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ suhˍ ha hk'awꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve prophet Iˉsaˍyaˆ lehˬ k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ yaꞈ nyi biˇ la peuˬ. Tcuh yaˇ uiˍ maˇ heˆ k'o, prophet G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ biˇ la taˉ peuˬ ve kaꞈ hk'aˬ mawˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ le. Maˇ paw la sheˍ htaˇ suhˍ ha hk'awꞈ hpaˆ htaˇ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ, k'awꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ nyi awˬ nyiˇ hinˉ hk'awꞈ hpaˆ k'awꞈ gaˬ-oˬ. K'o oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ le k'o, ngaˬ hui geh g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ jawˇmawˇ maˇ heˆ k'o gawˬ lehˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve, Yeˍsuˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ-oˬ k'oˆ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh g'a taˍ peuˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon haˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ peuˬ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ peuˬ. A sho-eˬ htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ g'a taˉ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ ve awˬ hk'aw lo, gawˬ daꞈ ve mvuhˇ kaˆ ve December ha pa Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui hpanˍ k'ai ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la leh awˬ g'euˆ ba la ve k'o, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a pa k'ai tuˬ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'e le, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te ve pa taw, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw, awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ puiˉ ha k'aˉ leh keunˍ ve hk'e, lawꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo peuˬ peuˬ taˇ taˇ shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ, nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ mawˇ la peuˬ ve pa taw, awˬ shaˍ awˬ g'uˬ k'oˆ teˇ hpaˍ paˇ la ve mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo gawˬ jaˇ kuˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo zuhꞈ mehˍ ve, caˇ mehˍ ve, chehˇ sha puiˉ ve leh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve, meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve hkui piˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi maˇ g'a. Ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a. Awˬ to htaꞈ ceh hu uiˍ g'a ve nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ aꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ hk'a hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve pa taw, hk'a hpehꞈ la ve hk'a g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le ve hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ ha k'aˉ chiˇ mvuh-oˬ. Jawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Ngaˬ shaˍ ve, ngaˬ shaˍ ve, ngaˬ hk'aˬ leh, yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ teˇ shiˍ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, Yaꞈ hpu piˇ laˇ ve yoˬ, ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, la ve, a htoꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te ve piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, co co tiꞈ a tiꞈ htaꞈ g'a yonˍ g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ ha k'aˉ chiˇ mvuh loˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Ngaˬ shaˍ ve, ngaˬ shaˍ ve, ngaˬ hk'aˬ leh, yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ teˇ shiˍ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, Yaꞈ hpu piˇ laˇ ve yoˬ, ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, la ve, a htoꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te ve piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, co co tiꞈ a tiꞈ htaꞈ g'a yonˍ g'a tuˬ ve yoˬ. Bon uiˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha, co co